Дала сийлахь долчу Къуръан чохь боху: «وقضى ربك ألا تعبد إلا إياه». АллахӀ Дала амар дина-кх вайга. Дала вайна яздина-кх, Шена цхьанна бен аша Ӏибадат ма делаш боху сийлахь волчу АллахӀа. «وبالوالدين إحسانا», хьайн деца-ненаца хьо цаьрца дика хилалахь, хьо царна муьтӀахь хилалахь. «إما يبلغن عندك الكبر أحدهما», цу шиннах цхьаъ хьоьца доккха хилла, къанделла хьоьца уьш диснехь, «أو كلاهما», я шийтта доккха хилла уьш хьоьца диснехь, «فلا تقل لهما أف», уф ма олийла ахь цаьрга боху. Хьайна цаьрга бакъ хьожа-кхетийла, царах цхьа там боцуш хьайна хьожа-кхетийла царех, ахь царна уф алае. Хьайна цаьрга хьожа ца там болуш болу хьожа йогӀу момат ма хаийтийла ахь царна. Ахь ма олийла и царна боху. Хьо жима волчу хенахь, хьох ма хьожа йогӀушехь, хьо муха волушехь хьо лела ма вина царна. Царна хьо хьан дегаза ма ца гӀетта царна. Уьш юха а ма тохалахь боху. Уьш чехка ма делахь, царна цхьа хӀума дан лаахь, цара и хӀума дайтинехь шариӀатехь хьарам долу хӀума дан гӀерташ уьш бацахь, уьш юха ма беттахь боху вай. Хьо цаьрга вистхилчу хенахь кӀеда вистхилалахь боху Дала. Хьо цаьрга вистхилчу хенахь чехош ма хилалахь, кӀеда дешнаш лахалахь, шога дешнаш ма дийцалахь цунна царна, хьайн да-нана юха ма деттахь, оцу хьайн деца-ненаца кӀеда хилалахь. Хьо цуьнца вистхилар, хьайн лелар кӀеда хилийталахь. Ахь доӀанаш делахь хьайн дена-нанна боху, хьо жима волчу хенахь, я АллахӀ, со жима волчу хенахь хӀокхара со лела ма вара, иштта къинхетаме хилахь хьо сан деца-ненаца. ДоӀанаш и аят хезчхьана, Абу ХӀурайра, АллахӀ реза хуьлда цунна, пайхамаран сахьаби хилла-кх иза. Ша чуьра ара волчу хенахь, ша чу вогӀучу хенахь, оцу шен ненан неӀаре хӀуттуш хиллера боху. «السلام عليكم يا أماه», олий, неӀаре хӀуттуш вара и цунна боху. «Делера салам-маршалла хуьлда хьуна, хӀай сан нана», олий, вистхилира иза. «Хьуна а хуьлда Делера салам-маршалла», олий, жоп лора нанас цунна неӀарера схьа. Оцу Абу ХӀурайрас тӀаккха доӀа дора цунна боху: «Я АллахӀ, оцу сан ненах къинхетаме хила хьо сан ненаца, хӀара жима волчу хенахь соьца хиларе терра къинхетаме хила хьо», олуш вара и боху цунна. Оцу Абу ХӀурайрас и аьлча нанас алара хьуна цуьнга боху: «ХӀац, я АллахӀ», олий, цунна дуьхьал доӀа дора хьуна цунна нанас. «Оцу сан кӀантаца къинхетаме хила хьо, со къанъеллачу хенахь сан дог хьоьжуш, сан хаза суна хазахетар даре терра, иштта къинхетаме хила хьо», олий, шен къа Деле доӀа деш вара хьуна боху. Иштта Абу ХӀурайра ша чу волчу хенахь, ша ара волчу хенахь и доӀа деш вара хьуна боху. Тахана Дала Къуръан чохь вайга боху, оцу вай дайша-нанойша, царна и доӀанаш деш хилалаш боху вайга, кӀеда хилийша оцу шен деца-ненаца боху. «الإنسان مفطور بحب الولد». АллахӀ Дала массо а адамна чудиллина ма ду. Массо а адамна чудиллина ду и шен доьзал беза. Оцу шен доьзална хазахетар хилча, хазахета цунна. Оцу доьзална халахетар хилча, халахета цунна. Цунна аьтто хилча, хазахетар хуьлу цунна. Цу шен доьзалхочунах сагатдеш хуьлу иза. Цунна цхьа хӀума хиларна кхоьруш хуьлу иза. Цхьанхьа вахча цӀа вале сагатдеш хуьлу иза. Я де а ца хуьлу цунна, я буьйса а ца хуьлу цунна. И шен доьзалхо уллера дӀаваьллачул тӀаьхьа сагатдеш хуьлу и да-нана цунна. Къуртубис, Дала къинхетам бойла цунах, Къуръан тафсир деш волуш волу Ӏелам стаг ву иза. Оцу Ӏелам стага аьлла, оцу Къуръан чохь АллахӀ Дала цхьанний дега, дега-нене весет деш, оцу шайн доьзална шу дика хилалаш аьлла цхьанний меттехь весет дина дац, цхьа а Къуръан чохь аят даийтина дац аьлла цо. Амма доьзалхочун шайн деца-ненаца дика хила аьлла Къуръан чохь аяташ ду. Вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шайн деца-ненаца шу дика хилалаш аьлла даьхна доссана шорта хьадисаш ду. Цхьана дийнахь Зайд ибн Ӏалис, АллахӀ къинхетам бойла цунах, шен кӀанте элира цо боху: «АллахӀ Дала хьуна ша везар чу ца диллина хьуна. Хьан даг чу, хьан кийрахь дац хьуна шена везар, ша везар хьан даг чу ца диллина хьуна АллахӀ Дала. Цундела АллахӀ Дала хьоьга весет дина хьуна, шеца дика хила аьлла АллахӀ Дала весет дина хьуна. АллахӀ Дала сан даг чу хьо везар даг чу диллина хьуна шена. Цундела АллахӀ Дала шега весет ца дина хьуна», аьлла цо. АллахӀ Дала весет ца дина хьуна шега, хьоьца дика хила ша аьлла. И АллахӀ шен деца-ненаца дика хилар, العمل المكتسب. Хьадоккхуш долу Ӏилма ду хьуна иза, амма цхьана болх бича сан къахьегча бен хуьлуш дац и стагехь боху. АллахӀ Дала цхьанний доьзалхочун и шен да-нана дезар, и воккха мел волу цуьнгара ша хьаште дӀадолуш, ша хьашт воцуш ша висинчу хенахь, цу ден-ненан хьаште воцуш висинчу хенахь, и ден-нана дезар даг чуьра дӀадолу хьуна цунна боху. Цунна тӀехь и хьаште ца хуьлу хьуна, амма и да-нана шен дезар, шен ялсамане езарна, АллахӀ Дала шега де аьлла долчу амал кхочушдан гӀерташ, оцу кепара Дела реза ван гӀерташ, и ша да-нана деза долу тӀаккха долу хьуна. И ду хьуна цо оцу доьзалхочо дан дезарг боху. Хьан да а, нана хуьлийла иза. Уьш даккхий мел хуьлу, уьш гӀелло хьуна. Уьш гӀийла хуьлу хьуна уьш. Хьоьгара хьаште хуьлу хьуна уьш. Хьо уьш баккхий хилла, уьш къанбеллачу хенахь, цу хенахь хьо хьайн зуда а ялийна, хьайн доьзал а болуш, хьо дуьненан рицкъ лохуш, хьайн доьзал кхаба гӀерташ сихвелла йолуш хуьлу хьуна хьо цу хенахь, дӀасса а уьш хуьлу хьуна хьо баккха. Оцу хенахь хьайн да-нана диц ма делахь, хьайн деца-ненаца дика хилалахь, уьш церан терго еш хилалахь, цаьрца охьахууш хилалахь, цаьрца марзо оьцуш хилалахь. Вайн пайхамара аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: АллахӀ Дела хьуна реза хилар, хьан да-нана хьуна реза хилар ду хьуна, аьлла вайн пайхамара. АллахӀ хьуна оьгӀазе хилар, хьан да-нана хьуна оьгӀазе хилар ду хьуна, аьлла вайн пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам. Хьуна хаалахь боху, хьайн да-нана хьайна реза делахь, хьо хьайн деца-ненаца хьо уьйр йолуш, хьо марзо йолуш валахь, хьо царна дукха везаш хьо валахь, АллахӀ хьуна реза ву хьуна. Амма хьайн да-нана оьгӀаз дахийтахь, хьан да-нана хьуна оьгӀазе хилахь, АллахӀ хьайна оьгӀазе вуй хаалахь хьайна. Цхьана дийнахь вайн пайхамар волчу, Ӏалайхиссалату вассалам, пайхамаран сахьаби веана, цо аьлла боху: «Я РасулаллахӀ, шен нана-йишица, цунна яа а, мала а ша дерг латтош ву ша, ша кхобуш ю и шен нана ша», аьлла цо. Делахь оцу нанас маттаца чӀогӀа хьийзаво-кх ша, Ӏиттарш йо-кх цо шена, ша гуттара а гатто хьийзаво-кх ша, ша хьоьга дагавала веанера, хӀун дийр дара те ша, аьлла, элира боху цо. Вайн пайхамара аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «أد حق أمك». Хьайн ненан хьакъ дӀалолахь, элира вайн пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам. «ولو قطعت لحمك ما أديت ربع حقها», аьлла вайн пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам. Ахь оцу хьайн нанас хьан дегӀа тӀера жижиг кусокаш цо яхахь, оцу ненан хьакъах диъолгӀа дакъа дӀаделларг хир ма вац хьо, аьлла вайн пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам. «أما علمت أن الجنة تحت أقدام أمك». Хьуна ца хаьа, аьлла вайн пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам. Хьуна ца хаьа, и ялсамани хьайн ненан когаш кӀелахь юй ца хаьа хьуна, аьлла. Оцу стага элира боху: «والله لا أقول لها شيئا يؤذيها». ТӀаккха дуй биъра цо боху: «Валлахи, кхин хӀинцачул тӀаьхьа оцу сайн нане, цунна халахетар деш, цунна чов еш дош эр ма дац ша», аьлла, дӀавахара боху. ДӀавахана оцу шен нанна когаш тӀе кхаьчна, барт элира цо боху шен нанна. И санна долуш долу вайн хьадис вайн хезча, валлахи, тахана вай да-наной, оцу вай дайша-наноша вай хьийзадо-кх, вай даха ца дуьту-кх, вайна халонаш йо-кх, вайна гаттонаш йо-кх бохуш, оцу да-нанна чехадар вай дайца-ненаца вай гӀо хилар, вайна бехказло ма яц оцу да-нанца вай даха ца дуьту вай бохуш долу. Вай цунах бехказло ма яц вай. Оцу дас-нанас вай нагахь санна вай хуу де бахахь, цхьа да-нана ма дац вайна гӀо хила лууш. Цхьа да-нана ма дац вайна зулам хила лууш. Вай дика болх хила вайна лууш ма бац уьш. Цундела оцу дас-нанас шена хетарг хьоьга аьлчахь, хӀара иштта ма де, хӀара иштта де аьлчахь, вайна халахета ца деза вайна. И да-нана хьо хьекъал долуш хета ца веза хьо. Нагахь санна хьуна хьайн болх хьайна дика хаахь, оцу ден-ненаца кӀеда кхетарш вистхила деза вай. Вайн пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана дийнахь минбар тӀе хьалаволчу хенахь, цхьана киртиг тӀе ша минбар тӀе хьалаваьлча, амин элира цо, шолгӀа киртиг тӀе хьалаваьлча, амин элира цо, кхоалгӀа киртиг тӀе ша хьалаваьлча, амин элира цо. Пайхамаран сахьабаша хӀинццалц Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша цӀа ца лелийна цу минбар тӀе хьалаволчу хенахь цо ца динарг цо дича, пайхамаран сахьабаша хаьттина цунна: «Я РасулаллахӀ, хӀинццалц дина ма дацара ахь, и хӀун бахьана долуш дира ахь хӀинца?» аьлла, цуьнгара масаллица шадолу хӀума хьаоьцуш болу пайхамаран сахьабаш, вайн пайхамара элира, Ӏалайхиссалату вассалам, ша оцу минбар тӀе хьалаволчу хенахь, Жабраил малик деанера шена, аьлла цо. Жабраил малик деанера шена. Малико доӀа дира ша хьалхарчу киртиг тӀе хьалаваьлча. Рамадан беттан мархий беттан чу а ваьллина, оцу мархий баттан чохь Далла муьтӀахь хилла Ӏамалш а дина, АллахӀ Дала шен къинойх цӀан ца веш и мархий бутт дӀабалийтина волуш волу стаг дакъаза волийла, элира цо, ша амин элира. ШолгӀа киртиг тӀе ша хьалаваьллачу хенахь, цо доӀа дира юха. Ша волчохь, вайн пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и пайхамар хьо хьахийначу меттехь, хьуна салават ца дина волуш волу стагана АллахӀ дакъаза воккхийла, элира цо, ша амин элира. КхоалгӀа киртиг тӀе ша хьалаваьлча, и къан даллалц шеца, къан делла долуш долу да-нана шеца цхьана миста ша шеца хан яьккхина, оцу дас-нанас ялсамане ца вигина волуш волу стаг дакъаза волийла, элира, ша амин элира. Иза дас-нанас ялсамане ца вигина волуш дерг хӀун дара вай? И къан даллалц уьш веца дакъа а даьхна, и да-нана хьайна реза а ца деш, уьш балийтинехь ахь, уьш дӀакъалхийтинехь уьш. Оцу дас-нанас хьо ялсамане муха вигар ву? Оцу хьайн дас-нанас хьо дика а ца хуьлуш, ахь уьш дӀакхалхийтинехь, дакъаза волийла хьо боху маьӀна дара иза. Вайн пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, амин аьлла доӀа дина долуш долу, иза, амин аьлла долуш долу доӀа ду иза. И доӀа деш волу вай дас-нанас дика хила волуш волу стага, АллахӀа цуьнан доӀина жоп луш ву хьуна и стаг боху. Цхьана дийнахь вайн пайхамар шен асхьабашка хьехам беш дийцира цо: Куфера вогӀур волуш Увайсул Къарни ву шуна. Иштта, иштта а хир ву шуна бохуш цуьнан куц дийцина цо. Цуьнан цхьа йоккха стаг нана ю цуьнан, оцу нанна чӀогӀа муьтӀахь ву шуна иза, аьлла цо. АллахӀ Дала и бахьана долуш цо дина долуш долу доӀина жоп луш ву шуна иза. Нагахь санна шайна кхуза веана шайна баьхкича, шаьш цунна тӀекхачахь, шайна гечдар доьхуш, шайна доӀа де алалаш цуьнга, аьлла цо, вайн пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Оцу дас-нанас динаш долуш долу доӀина жоп луш ду хьуна боху. Вайн пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «ثلاث دعوات يستجاب لهن». Кхаа мо дина долуш долу доӀа, АллахӀ Дала цу доӀина жоп луш ду шуна, аьлла вайн пайхамар. Цуьнгахь цхьа а шеко яц шуна. Шена зулам дина волуш волу стаг, цо доӀа дахь, цу доӀина АллахӀ Дала жоп луш ду шуна. Цунна АллахӀна юкъахь пардо дац шуна, АллахӀ Дала цу доӀина жоп луш ду шуна. Мусафир волчу, новкъа воьдуш волчо доӀа динехь, АллахӀ Дала цуьнан доӀина жоп луш ду шуна, аьлла вайн пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. «ودعوة الوالد لولده». Дас-нанас шен доьзалхочун дина долуш долу доӀина Дала жоп луш ду шуна, аьлла вайн пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цо диканца хьуна доӀа дахь, диканца хир ду хьуна иза. Нагахь санна цо хьуна вонца хьуна доӀа дахь, ахь хьо оьгӀаз вахийтинчу хенахь ша, оцу дас-нанас хьуна оьгӀаз дахкинчу хенахь доӀа дан ма тарло хьуна. Ахь вон хьайна доӀа дайтахь, цуьнан доӀина АллахӀ Дала жоп лур ду хьуна цунна боху. Цхьана дийнахь Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, Деле доӀа деш вара иза боху: «Я АллахӀ, хьайн шеца ялсамани чохь цхьаьна хир волуш волу шен накъост гайтахьа шена», бохуш, Деле доӀа деш вара иза боху. Дала элира боху оцу Муса-пайхамаре: «Я Муса, хӀинца хьуна хьалха чекхвер волуш волу стаг хьоьца ялсамани чохь цхьаьна хир волуш ву хьуна», элира цо. Ойла еш тӀаккха. Муса-пайхамар мел сагатта хир ву, и мила ву те шеца хир верг бохуш, ларвеш Ӏаш волу цхьа стаг хьалха чекхвелира цунна боху. Я пайхамар вацара иза, я цунна бевзачарах, Далла Ӏибадат деш чӀогӀа сов вуьйлучарех вацара иза, чӀогӀа цецвелира иза цунах боху. Ванах, пайхамаршца ялсамани чохь лаккхара даржехь чохь хир верг, и гой хьагарехь, и гуш хӀума а доцуш, и муьлха Ӏамал ю те, АллахӀ Дала оцу кепара даржехь и лакхаваккхар бахьана хӀун дара те аьлла, Муса-пайхамар цунна тӀаьхьа вахара боху, цо хӀун леладо хьуьжур ву ша. Оцу стагана тӀаьхьа дӀавоьдуш, и цхьана жимачу хӀусам чу вахара и стаг, и цу чу вахча йоккха стаг яра цу чохь боху. Оцу йоккхачу стага цунах чу вахана, цуьнан яа хӀума йина, цуьнан шен куьйга цуьнан яа хӀума яийна, цуьнан гӀуллакхана хьажа-хьажа и стаг аравелира цу чуьра боху. И араваьллачохь Муса-пайхамар хаьттира цуьнга боху. ХӀей, хьанех, элира цо, оцу чохь йолуш йолу йоккха стаг мила ю хьан? Оцу стага элира боху, сан нана ю аьлла. ТӀаккха Муса-пайхамар хаьттира цуьнга боху, хӀей, хьанех, элира цо, оцу хьан нанас доӀанаш дой хьуна аьлла. Оцу стага элира боху, оцу шен нанас даим деш цхьа доӀа ду шена, элира цо. Я АллахӀ, и сан кӀант Муса-пайхамарца ялсамани чохь вехьа бохуш, АллахӀе даим цхьа доӀа деш ю шен нана. Муса-пайхамар элира цуьнга боху, хӀей, хьанех, элира, кхаъ бу хьоьга. АллахӀ Дала хьан ненан доӀина жоп делла хьуна. АллахӀ Дала шега хаам бина, хьо шеца ялсамани чохь хир ву аьлла кхаъ баьккхина, шега хаам бина хьуна, ша Муса-пайхамар ву хьуна аьлла боху цо. Сахьихул Бухари яздина волуш волу, вайн массарна а ца вевзаш стаг вац вайн. Бухари аьлла вевзаш ву-кх вайна иза. Оцу Бухарина жима волчу хенахь бӀаьрса дайна хиллера цунна боху. Цуьнан нанас чӀогӀа шена и дукха везаш хиларна, жима и волу дела, чӀогӀа Деле доӀанаш деш яра хьуна иза. ЧӀогӀа Далла хесталуш яра хьуна иза. Оцу ша хестаяларца оцу шен кӀант воьхуш яра хьуна иза. Я АллахӀ, гӀоле дала де ахьа оцу сан кӀантана. Я АллахӀ, бӀаьрса юхадала де ахьа цунна бохуш, Деле воьхуш вара хьуна боху цо даима. Цхьана дийнахь ИбрахӀим-пайхамар веара цунна гӀенах. ХӀей, хьанех, элира цо оцу Бухарин нене. Ахь дукха дина долуш долу хьан иза доӀанашна АллахӀ Дала доӀина жоп делла хьуна, элира цо. АллахӀ Дала хьан доӀина жоп делла хьуна, хьан кӀантана нур юха, бӀаьрг нур юхаделла хьуна. Ша самаяьлча тӀехь яхара боху оцу шен кӀанте хьажа, шен кӀант бӀаьрг нур хьадеана карийра хьуна цунна боху. Иштта АллахӀ Дала вай дина долуш долу, оцу вай дас-нанас вайн дина долуш долу доӀанашна Дала жоп луш ма ду вайн. АллахӀ Дала вай летийна долуш долу къинойшна бекхам ца беш, вай цунна жоп ца доьхуш, къематдийнахь дӀадеттар ду хьуна дуккха а къинойш вай боху. Сийлахь волчу АллахӀ хийла мел дукха даккхий къинош деш стаг хиларх, хьо дуьнен чохь цунна бекхам ца беш валар хьо цунна. Амма шен ден-ненан Ӏеса хир волуш волу стагана хьо дуьнен чохь дуьйна Дала цунна бекхам беш бу хьуна боху, جزاء من جنس العمل. Цо ша динчуьнга хьаьжжина, ша хиларе терра хьаьжжина АллахӀ Дала иштта и санна болуш болу бекхам беш бу хьуна цунна юкъа боху. Цхьана стеган цхьаъ бен воцуш кӀант хиллера боху цунна. Ткъа цхьаъ бен воцуш волу кӀант, цунна уггар коьрта Ӏалашо хӀун яра цуьнан дахарехь? Делахь ша воккхалле, ша къан валле, дукханех вай хаза шу ойланаш яра цаьргахь, ша къан валле и кӀант зуда а ялийна, цӀеро а дина, и ваха охьахаийнехьара, со паргӀат хир вара со бохуш, и ойланаш йолуш, и шен кӀантана, капехь цунна зуда ялийна, цунна цӀенош дина, и ваха а ваьлча, гуттар а шен ницкъ кхочуш долу да, ницкъ кхочуш долу хӀума оцу кӀантана дахар дала гӀерташ вара иза. Ша валле, оцу кӀант ваха а гӀерташ вара. Цхьаъ бен воцуш волу, цунна шен синмеха а воцуш волу кӀант вара цуьнан иза. Цунна зуда ялийначул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа да воккхал волавелча, гӀорахьара эша волавелча, тӀедогӀуш долу хӀума а саца доладелча, хӀара шен кӀанте хьашт хила волавелча, оцу чохь йолуш йолу хӀусамнана сов а волавелира шен марда боху. Денна оцу мардас хӀара до, и цо и до, хӀокхо хӀара до бохуш, оцу шен цӀийнан дена тийша, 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 гуттара а хьан леларгахь, шен дегӀа тӀехь цӀано яргахь, кхидолчу тӀехь шен дегӀан дола ца далучу тӀе хӀара ваьлчахьа, оцу хӀусамнанас элира боху оцу шен цӀийнан дега. Хьанех элира цо: нагахь санна и ахь да ахь хьо чуьра араваьккхина, дӀа ца, ахь цхьа луъучу вой, и ахь кху чуьра и да ара ца ваккхахь, ша хьоьца Ӏийр ма яц олу боху. И хӀуъа хилча, и шен зуда кхин соцур йоций хилча, оцу кӀанта шен дега элира боху: хьанех, вало, важа вур ву цхьана. Дена хазахийтар боху ша цхьана самукъадаккха, цхьана сакъера витахар ву ша. Машен капехь кечвелла машен чу хенахь дӀабоьдуш, юьртах баьхна адамаш доцчу цхьана шаьш дӀабоьдуш гича, да шек велира боху, хӀокхо ша сен вуьгу те? Оцу шен кӀанте хетта элира цо боху: хьанех, вай сен вуьгуш ву? Оцу кӀанта яхь яхьана машен юьстах яьккхира боху. Юьстах яьккхина, цо машен чу кхоьллина, шен муш хьа а эцна, шен цхьацца хӀума хьаэца ваьлчахьа, ша хьо вен волу элира цо. Оцу дас элира боху цунна. Хьанех элира цо, нагахь санна ахь ша вуьйш варахь, и дӀо лаьтташ болу и тӀулг боккха тӀулг хилла, оцу тӀулг болчохь вийхьара ахь ша элира боху цунна. КӀант цецваьлла хаьттира цунна: хьанех, цигахь хӀунда вуьйш ву ша хьо? Оцу дас элира боху, шен жималлехь шен да вийна ша цигахь. АллахӀ Дала шена бина болуш болу бекхам бу аьлла, ша вехьа цигахь вен элира цо боху. Цхьана дийнахь цхьана жинчу къонахчо, онда волуш волу къонахчо, цхьа къена воккха стагана чӀогӀа етташ яра боху. ЧӀогӀа етта йолийра цо иза, оцу гунахь болуш болу нах бехк баьккхира цуьнга боху. Ва эхь дац иза? Ва хӀокхунна онда дегӀ долуш волу оцу къена воккха стагана сен етта ахь аьлча, оцу къена воккха стага элира боху: витийша, витийша, элира боху цо. Жималлехь сайн дена ас динарг, ас сайн дена йитинера ас. Жималлехь ша динарг, Дала шега доьзал болчунна царна шена дуьхьал боцуш бекхам бу аьлла, витийша, витийша, элира боху цо. جزاء من جنس العمل. АллахӀ Дала ахь динчунна тернаг, иштанаг дуьхьал деш, оцу хьайн ден-ненан ахь нагахь санна, оцу ден-ненан ахь зулам динехь, хьо ден-ненца вон хилахь, ахь динчу хӀуманна царна дуьхьал Дала хьуна бекхам бийр ма бу хьуна боху. Вай дуьйцуш хезна, кхин цхьа дийцар а ду-кх вайн. Вайн дагадайтар цо само яра. Цхьана стеган къена воккха да хилла цунна. И воккха мелхо ша юуш йолу яа хӀуманца, леларца, яа хӀумаш охьаеанаш, сол бехъеш, шена тӀера хӀумаш бехъеш, оцу яа хӀумаш шега ца яалуш, воккхал волавелча, оцу кӀантана новкъа вара боху. ОьгӀаз яхар йоцу шен дена. Оцу дега шен пхьегӀаш лаьттах ца етташ, и пхьегӀаш йоха цунна ца яйтий, дечиг кушка йира цо, дечиг кад бира цо цунна боху. Шена цхьана сора маьӀге цхьа сол санна хӀума йина, цу сора маьӀге охьахаийра цо и да боху. И яржуш йолу и цхьа сора маьӀге цӀанйича хьан дойла вай. Цхьа хан яьккхира цунна дас, шен Дала шен Ӏожалла тӀекхачийна, и дӀакхалхийна, велира иза. И велчахь оцу стеган доьзалхо, жима доьзалхо вара цунна боху, жима кӀант вара цунна боху. Оцу жимачу кӀанта элира боху шен дега: «ХӀай сан да, — элира цо, — хӀара кушкий кадди дӀабиллахь, — элира цо, — воккхаелчахь хьуна яа хӀума яла суна безар бу хьуна иштта». Цул тӀаьхьа и шиъ и аьлча ойла йира цо боху. Ша дитина долуш долу шен доьзал масал элира, ойла йира цо. Оцу шен доьзалхочун хӀун масал дитина ша? Воккхаелча и шена хӀокху шен доьзалхочо изза дийр хилар, цул тӀаьхьа дохко ваьлла вилхира и боху. Оцу сийлахь волуш волчу АллахӀа вай дайшна-наношца вай дика хила. Оцу дайшна-наношца вай дика хилар бахьана долуш АллахӀ Дала ялсамане дахийтинарш дойла вай. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات ما بين المشارق والمغارب كلهم عامة، آمين.